Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib na yom, ib zaug no kuv ho rov qab coj peb los mus saib dua cov kws mua kuv phiv na yom. Cov no yog mua kuv fas na, lawv muab zis, lawv muab txhais ua li no. Cov no tsis yog kuv phiv los na, cov no yog kuv fas, yog mua kuv fas. Thaum lên cổ phiếu mas yog thaum nws lên sàn chính thức, lên sàn chứng khoán mas yus mam yuav mas thiaj hu cổ phiếu na yom. Cov mas ib zaug tsis tau lên sàn mas cov no hu li kuv fas na. Thaum ua ntej giai đoạn 14, 13.3 na, tas giai đoạn 13.3 ces yus rho 1000 đô la na ces yuav tau 35 000 kuv fas na, tab sis ib zaug no mas tsis tau, ib yam nej pom li no. Ib zaug no ces 1000 đô la ces tau 33 000 kuv fas lawm xwb na. Ces thaum nws lên sàn na, thaum lawv daim bảng giá niêm yết, thì thaum lub sij hawm nws lên sàn IPO, lên sàn chứng khoán thì một cổ phiếu thì tương đương với một cổ phần này tương đương với lại 1 đô la na, ces yog ib zaug no yus rho 1000 đô la yuav ces yus tau 33 000 cổ phần, 33 000 cổ phần no ces nws kuj yog tương đương 33 000 đô la na, 33 000 đô la na, raws ib yam nyiaj Nyab Laj nej tsis muab 33 000 đô la nhân rau 23 200 ib yam lub nqi trung bình na yom. Ces li ntawd ho cov ntawm no ces kuj yog cov kws 600 đô la na, 600 đô la, tùy theo từng mức độ, từng mức, tab kuv hais qhov yuav vim tshaj plaws. Qhov no ces 1000 đô la. Qhov no ces thaum giai đoạn 13.3 ces tau 1000 đô la ces tau 33 000 cổ phần. Tab ib zaug no ces 35, 35 tab ib zaug no giai đoạn, ib zaug no, qhov no mas yog ib giai đoạn twb chuyển sang giai đoạn 14.1 lawm na. Giai đoạn 14.0 đúng ra thaum yuav kom yog mas nws theo thứ tự mas nws tsum los thaum giai đoạn 13.3 tas ces txog giai đoạn 14.0, tab sis vim giai đoạn 14.0 muaj lawv yog tib neeg lawv yuav lawv tas na, lawv yuav lawv bao hết na, lawv bao hết toàn bộ giai đoạn 14.0 ces nws tag nrho giai đoạn 13.3 ces nws nhảy một phát lên giai đoạn 14.1 lawm na. Ces ib zaug no yog giai đoạn 14.1 lawm, ces rho 1000 đô la ces yuav tau 33 000 cổ phần lawm xwb. Qhov no yog thaum yus yuav zaus ntej na, yuav zaus ntej, zaus thứ ob, zaus thứ ib yus yuav na ces tau mus no, zaus thứ ob cũng chung cùng cái gói của 1.000 đô này. Zaus thứ ob koj yuav ces tau 30, yog thaum ua ntej lub sij hawm 13.3 ces tau 40 na qhov no na. 1.000 đô la na, tas ib giai đoạn no nws giảm 2.000 đô na, 2.000 cổ phần na. 2.000 cổ phần kuj tsis yog dog dig raws ib yam nyiaj Nyab Laj na. Phải yog 40 ntau, 44 cawj pes tsawg pua, tầm khoảng 44 cawj xya pua nyiaj Nyab Laj na. Ho yuav zaus thib peb ces tau 48, 47. Qhov no yog thaum ntxov mas tau 50 na qhov no na. Qhov yuav zaus thib peb na. Yog yus muaj nyiaj no ces yus ua peb zaug yuav na ces yus thiaj tau ntau. Ua peb zaug yuav yog yus ib zaug nyob rau ib lub hlis na qhov no na. Koj yuav ib yam yuav thawj zaug no na, thawj zaug no rau 1000 đô la yuav, tsis txhob pub rho 30 hnub ces rov qab yuav zaug thib ob no. Tsis txhob pub rho 30 hnub yuav zaug thib peb ces yus nyob rau lub hlis ntawd na, ces yus thiaj li tau tias npaum no thiab. Yog yus rho lub hlis ntawd yus mam yuav ces nws zoo li ib yam yus rov qab yuav, yus kuj yog txho 1000 đô la yuav thiab tab sis nws kuj tsis yog tias nyob rau, yuav peb zaug nyob rau ib lub sij hawm na, ib lub hlis na ces kuj tsis tau na. Yog yus yuav peb zaug tsis yog nyob rau ib lub sij hawm ces yus yuav ib zaug yus yuav tau 33 000 cổ phần lawm xwb. Yus yuav nyob rau ib lub hlis, lub hli ib yus yuav qhov no, lub hli ib nws hauv hli yus na, qab hli los yog nruab nrab hli, yus yuav qhov no ces yus kuj txhob tau tso dhau 30 hnub ces yus yuav ces yeej tau li no na, yus yuav peb zaug yeej tau npaum no. Ho tsis muaj nyiaj ces yuav thiaj ib zaug ces kuj tsuas tau npaum no xwb. Ces zoo tshaj peb yog phooj ywg peb kwv tij Hmoob peb tau nqis peev thiab, ib pliag ces hais los txog txoj kev siv yom ces peb siv ces nws yeej txij tas xwb mas, tab sis zoo dua ces peb kuj siv zog, peb đầu tư tej no thiab vim tej no kuj muaj ntaub muaj ntawv tseg thiab. Nej pom Warren Buffett lawv cov neeg no lawv kuj yog đầu tư li no thaum ntxov. Tej no kuj yog ib lub hom phiaj ib lub cơ hội, ib txoj moo zoo tab sis yus tsis paub tais tos ces txawm muaj moo zoo npaum li cas los yus yeej tsis pom yus txoj kev muaj moo li na. Tag yus sim neej los yeej tsis paub muaj na yom. Yog li ntawd 1000 đô la ces raws li nyiaj Nyab Laj tam sim no yog 23,200 ntau tej ntawd na. Tej hnub nce tej hnub nqes xwb, nyob rau tej lub sij hawm. Ces kuv tam sim no ces yog nws kuj tau nqes zuj zus lawm na. Thiab qhov ntxiv, ib zaug no lawv twb muaj cov thông báo los yog cov ceeb toom no. Tag nrho 15 giai đoạn no ces lawv bắt đầu chia cổ tức no yom. Chia cổ tức ces lawv trích 20% tổng số vốn đầu tư no, trích 20% na, ib yam toàn bộ ib yam peb muaj 100 leej na, ces ib leeg nqes, 100 leej ces ib leeg nqes 1000 đô la, kuv piv txwv li na, 100 leej nqes, ib leeg nqes 1000 đô la coj mus rau hauv lawv lub tập đoàn no, Skyworld no na. Ces thaum tag nrho giai đoạn 15 no ces lawv bắt đầu chia cổ tức, cổ tức ces yog cov lãi xwb ces nej paub cov lãi na. Cổ tức ces cov lãi yog nej koj nqes 1000 đô la ces lawv trích 20% trên 1000 no na. Ces koj tau 1000 đô la no ces koj tau 200 đô la na yom. Nyob rau ib xyoos na, nyob rau ib xyoos lawv trích cổ phần na, ces ib xyoos lawv trích 20%, 20% trên 1000 na, ces 200 đô la ces kuj tương đương nyiaj Nyab Laj ces kuj yog 100 đô la hơn 2 triệu, tầm khoảng 4 triệu, 4 triệu một năm na, 4 triệu một năm. Qhov no yog koj nqes, ib yam txog lub sij hawm no tam sim no yog koj nqes 23 triệu, kuv tso 23 triệu, koj nqes 23 triệu ces ib xyoos lawv muab 4 triệu ntau rau koj lawm na. Qhov no thaum lawv ua tag nrho giai đoạn 15 na, ib zaug tab tom yog giai đoạn 14.1 na. Qhov no qhov chia cổ tức. Yog koj tsis muaj nyiaj txog 1000 đô la ces koj yuav 600 đô la kuj tau. Cov no yog trả góp, cov no trả góp, no trả góp ob lub hlis na. Yog nej pom na. Ho qhov no trả góp cuaj lub hlis na. Trả góp no ces yog txawm tias muaj nyiaj thiab tsis muaj los nyob ntawm nej xwb, tab sis yog tias nej muaj nyiam đầu tư ces yeej tau xwb. Yog qhov no ob lub hlis ces ib lub hlis tau them 300 đô la na, nyob rau ib lub hlis. Qhov no ces 65 đô la na. Qhov no 150 đô la nyob rau ib lub hlis, trả góp 9 tháng. Cuaj lub hlis, ob qhov no cuaj lub hlis, qhov no ib lub hlis. Qhov no ces nyob rau ntawm cov hli, nyob ntawm yus tsam. Ho muaj nyiaj ntau tshaj thiab no ces yus rau qab nram qab no. Yog muaj nyiaj ces yuav tsum yuav nto triệu cổ phiếu mas yus thiaj tso siab lug na. Tam sim no kuv yog muaj nyiaj ces kuv kuj xav tias đầu tư kom tshaj plaws twb yog nto 1 triệu, 1 lab cổ phần na. 1 lab no mas kuv muab xam los xam tuaj, yog yus yuav tau txaus 1 lab cổ phần no ces thaum txog thaum lawv chia cổ tức na, ces ib xyoos lawv, yog tau yus đầu tư 1 lab no ces ib xyoos ces lawv them 20 feem pua ces yus twb tau 200 triệu na, 200 triệu nyob rau ib xyoos na. Qhov no yog tính qhov cổ tức xwb na, tsis tau tính qhov gốc na. Yog tias leej twg muaj nyiaj thiab no ces kav tsij los mus đầu tư qhov no ces kuv kuj xav tias ib txoj kev hom phiaj zoo kawg nkaus thiab yog leej twg muaj siab na. Yog tias tsis muaj siab ces muaj nyiaj npaum twg nyiaj los muab coj los siv tas lawm. Vim tias yog nej muaj kuj muaj trả góp thiab trả thẳng thiab, yog yus muaj nyiaj yus trả thẳng no ces kuj tau. Yog yus tsis muaj nyiaj ces yus trả góp kuj tau tsis ua cas. Ces tùy theo mức, tùy theo gói. Ib yam gói trả góp no ces 2 tháng no ces yus tsis muaj, ib yam yus yuav qhov no tab ib lub hlis yus tsis muaj npaum no nyiaj coj los them no ces yus yuav qhov no kuj tau tsis ua cas. Lawv cov Nyab Laj lawv muaj nyiaj ces lawv yuav tag nrho rau lawv tsev neeg, vim cov no kuj pub rau cov me nyuam me thiab, quà tặng cho trẻ.